Keyboard mechanical adalah salah satu perangkat paling penting, terutama buat para gamer PC. Berbagai produk dengan aneka fitur dan keunggulan sudah dihadirkan demi terciptanya pengalaman bermain yang lebih maksimal. Oleh karena itu, di video kali ini, kita akan bahas mechanical keyboard dari brand yang mungkin gak familiar di telinga kita, yaitu Eioso. Siapa itu Eioso? Ada yang udah pernah tahu? Kita akan coba lihat sama-sama. Seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan kali ini kita akan bahas sebuah mechanical keyboard dari Eioso dengan model Z11 mechanical keyboard. Keyboard mechanical yang memiliki desain compact dengan tampilan simple serta harga yang bersahabat di kantong mungkin bisa menjadi sebuah solusi buat teman-teman sekalian yang butuh gamingnya agak naik kelas tapi nggak mau budgetnya kebablasan. Dan seperti biasa nanti di review kali ini Pichel akan bahas mulai dari packaging, isi paket penjualan, desain keyboard, feeling pemakaian, serta fitur dari keyboard ini. Jadi yuk kita duduk manis dan kita mulai reviewnya. Mulai dari packagingnya, nanti kotak ini hadir dengan dua warna dominan, yaitu warna hitam dan juga warna kuning, ditambah dengan beberapa gambar serta teks di mayoritas sisi dari kotaknya ini. Pada depan nanti terpampang gambar produk, logo Eioso, stiker single dan switch red, teks Z11 mechanical keyboard, dan beberapa fitur unggulan pada keyboard ini. Sementara di sisi atas hanya terdapat keterangan tambahan di keyboard, kemudian untuk sisi kiri kembali terdapat logo Eioso, dan hal yang sama juga nanti ada di sisi sebelah kanan dan juga bawah dari kotaknya. Terakhir di sisi belakang lagi-lagi kita ditampakkan dengan gambar dari keyboard ini, lengkap dengan spesifikasi, panduan mengganti keycap, serta keterangan tambahan dari produk ini. Yang sayangnya hadir dengan bahasa yang dominan dari bahasa Mandarin. Jadi Pichel nggak paham juga artinya. Beralih ke isi paket penjualannya, nanti kita akan langsung menemukan unit keyboard yang terbungkus rapi dengan plastik bening sebagai pelindung, dan terdapat juga sebuah kertas manual dan kartu garansi, sebuah kabel USB Type-A kepada USB Type-C sepanjang 1,5 meter, sebuah keycap puller dengan switch puller, serta dua buah replacement switch dan keycaps pada escape dan juga spacebar-nya. Selebihnya sih nggak ada apa-apa lagi dalam paket penjualannya. Pada bagian desain, keyboard ini sendiri memiliki desain yang compact dan secara form factor juga merupakan sebuah keyboard 10 keyless, di mana keyboard ini hanya memiliki 61 tombol dalam bentuk 60% dari ukuran keyboard full size. Jadi nggak ditemukan nih number pad pada sisi kanan keyboardnya maupun tombol function di bagian atas dari keyboard ini. Untuk tombol-tombol yang absen pada keyboard ini, maka terdapat fungsi-fungsi yang terintegrasi pada tombol yang masih bertahan. Seperti contohnya tombol function ataupun FN1 sampai FN12 yang terintegrasi pada tombol 1 dan juga kemudian sampai ke tombol plus. Dan untuk mengaksesnya nanti kita perlu menekan dulu tombol FN terlebih dahulu sebelum kita bisa menekan tombol satunya. Dan karena keyboard ini tergolong compact, oleh karena itu ukurannya pun juga terlihat lebih kecil, yaitu 29,1 dikali 10,5 cm dengan tinggi 3,3 cm dan bobot 543 gram. Keyboard ini pun juga dibuat dengan bahan plastik ABS di keseluruhan bodi. Meskipun begitu, bodi pada keyboard ini sayangnya masih terasa kopong, terutama di bagian dari belakangnya. Lebih lanjut, untuk bodi keyboard ini sendiri pada sisi atas nanti terdapat deretan keycap seperti keyboard pada umumnya. Namun yang hal yang menarik palingan hanya pada keycaps escape dan juga spacebar-nya yang dapat kita ganti dengan keycaps cadangannya sesuai dengan selera teman-teman sekalian. Keycaps keyboard ini pun juga sudah menggunakan PBT double injection dengan ketebalan material 0,8 mm, sehingga tombol-tombol pada keyboard ini tuh dikatakan bisa digunakan dalam jangka panjang, serta nggak mudah luntur dan juga awet saat digunakan dalam waktu yang lama. Sementara di bagian bawah keyboard terdapat dua pad berbahan karet yang berfungsi menjaga keyboard tidak licin saat digunakan, serta dua buah head adjuster di bagian kiri dan kanan sisi bawahnya yang bisa kita gunakan untuk meninggikan keyboardnya sebanyak satu level untuk menambah keergonomisan saat kita pakai. Ya, walaupun bisa di-adjust, tapi masih kurang tinggi juga tetap menurut Pichel. Masuk ke bagian fitur, keyboard ini sendiri menggunakan switch berwarna merah ataupun red switch dari Huano yang support akan hot swappable. Dan secara durabilitas switch pun ini diklaim bisa bertahan hingga 50 juta klik. Namun teman-teman nggak perlu khawatir, tersedia juga sebenarnya versi switch berwarna biru. Namun kalau ditanya prefer yang mana, sebenarnya untuk switch yang merah ini tuh memiliki karakteristik yang kalem dan ringan, serta bunyi yang nggak terlalu seberisik dari switch yang blue. Mungkin buat teman-teman yang suka dengan switch yang tactile dari sebuah keyboard gitu ya, maka switch dari yang red ini tuh akan terasa membosankan sebenarnya di telinga kita. Daripada Pichel kebanyakan ngebacot gitu ya, dan teman-teman penasaran bunyi suaranya seperti apa, berikut ini deh contoh suara yang dihasilkan oleh keyboard Eioso Z11 mechanical keyboard. Check this out.
Setelah bahas switch-nya, rasanya nggak lengkap kalau kita bahas keyboard mechanical nggak pakai RGB-nya. Jadi berasa kayak nasi kurang sama lauk, atau nggak kayak sayur kurang garam gitu. Namun sayangnya memang keyboard ini sendiri hanya menggunakan sebuah single light LED, di mana ini LED-nya hanya berwarna kuning saja. Meskipun begitu, kita masih bisa mengganti beberapa animasi di keyboard ini, di mana terdapat total 18 mode animasi yang bisa kita akses cukup dengan menekan tombol Fn2 dan juga 9 untuk mengubah animasi dari keyboardnya. Lebih lanjut, nanti animasinya bisa diatur brightness-nya sepanjang 5 level via tombol Fn F2 ataupun Fn2 lah hitungannya, dan di mana Fn2++ untuk meningkatkan kecerahan ataupun Fn2- untuk menurunkan kecerahan animasinya. Jadi kayak 3 tombol gitu nekannya ya. Dan kalau teman-teman ingin custom recording, cukup tekan aja tombol Fn dan backspace. Nanti teman-teman tinggal tentuin aja tombol mana yang mau disetting. Dan kalau ingin kembali dengan settingan awal, cukup menekan tombol Fn dan juga escape, maka dia akan kembali kepada settingan awal. Fitur pada keyboard ini sih memang tergolong minim, dan nggak ada yang terlalu spesial. Jadi Pichel nggak bisa kasih banyak info untuk fitur-fitur di keyboard ini. Bahkan nggak ada juga tuh aplikasi-aplikasi yang bisa memberikan fitur kayak macam-macam makro yang bisa kita atur lebih advance. Sayang banget, padahal kan ini sebenarnya bisa jadi pembeda dibandingkan dengan keyboard-keyboard budget pada umumnya. Overall, menurut pendapat pribadi Pichel, Eioso Z11 Mechanical Keyboard merupakan sebuah keyboard mechanical entry level yang cocok buat teman-teman yang mungkin nggak terlalu concern lah pada fitur-fitur keyboardnya. Dan secara build quality, keyboard ini pun juga bagusnya gitu ya, masih oke lah. Ditambah juga dengan switch Huano yang red menjadikan produk ini layak dipertimbangkan. Di sisi lain yang bisa membuat Pichel agak lebih legowo, karena memang keyboard ini sendiri dibanderol di harga 290 ribuan saja di online shop kesayangan teman-teman sekalian. Waktu Pichel pakai beberapa kali sih masih oke lah. Apalagi dengan harga 290 ribu, Pichel nggak bisa ekspektasi terlalu banyak. Walaupun suaranya nggak seberisik Blue gitu ya. Tapi bisa jadi menemukan sebuah sisi lain gitu. Enak buat dipakai ngetik, tugas kantoran gitu ya. Itu cocok banget lah. Dan buat teman-teman yang mungkin berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, bisa cek di description yang bisa ditemukan di bawah ini. Jangan lupa juga untuk like dan share video ini, plus kunjungi sosial media kita dari Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Hello, dan website kita yaitu pichelmediagroup.com. Dan teman-teman bisa juga kunjungi YouTube channel kita yang bahas soal game yaitu Pichel Main Game, ataupun channel satu lagi yang meliput cerita bakal dari Pichel yaitu PMG Fans. Jadi itu dia video kali ini. Thank you guys for watching. I'll see you in the next video. Bye-bye!